Tukno ha tongo nekhai tongai keblai sama gala wai tor tina ni pura thangai dongkha habogara 1 ni unit 5 na tini puri banai kokbor se tongo Solomon nokthar tangna tiar ingmani turni bogra Hiram Daudni kisingni halok naragei tono Daudni sajula Solomon no buphani yaksu o bogra sakha hanai knake no bo bini thani koktun rok horkha Solomon Hiram ni thani kokasarei rohor phika nung sawi mano ani afa Daud nini bini hano kitingjak bini ari rok bai choba nanglaimang ma thangkha aboni bagui bo bini kaitor subrayung no khulumma bagui nokthar tangui manlang liya subrayung bono bini bebak ari rok no mechen bai asak bo abo khlai manliya tamo khe tabuk le subrayung ani kaitor ani bebak ari no kwchang ongrwkha ano tabuk lebongnai rok kwrwi tei choba bachana bo kirina kwrwi ani afa Daud no subrayung hai hinui ogrwkha nini yagulo ang nini nwsla no nini achuk thayungo achuk rwphuru khe bo ani nokthar tangnai aboni bagui nung nini borok no lebano no ani bagui sidar buphang tanrwhordi ani samung tangnai borok bai baksa samung tangnai nung chongtwui no ang borokni manthai rwui rwanu nung kaham kheno sawi mano ani borok tei nini borok Sidon sarok hai buphang tanna rwngya gajak Hiram Solomon bai kok kwchar mano khwnawui belai kheno kha srangjak kha tei hai hinui sakha tini subrayung no lobo tamni hwnba bo Daud no abo hai sinai bwsano bini yakchu o abo hai dopha kotorni bugra wngna rwkha heke Hiram Solomon no omo hai hinui kok kwchar horkha ang nini kok kwchar mankha nung nagi matui no khlaina bagui ang tiyar tongo ang sidar tei paint buphang rwnai ani borok abono labano ni tubuui phainai tei ang abono khachobui bur swnamui abo bai khe nung samani aro thangnai heke ang abono aro nung nawui manna tei swkaknai heke nung ano ani nukhungni nangmani chamung ma rwnai heke Hiram Solomon no bini nangma swkno sidar tei paint buphang no rohorkha tei Solomon bo bisi brum no Hiram no 26 metric ton gom tei 20 litar olive bwtui thok kaham bini borok no charwna bagui rohoro subrayung bini swmai no narwkha tei Solomon no simung rwkha Hiram bai Solomon kwchang khe tonglai tei borokroknui no kok kha laijak heke bogra Solomon Israel gwnangui thumui khorok 30,000 borok no samung tangna bagui bumung tisakha tei Adoniram o aborokni borok chongkha bo borok no 10,000 khe gut kha tei gut morui talsa khe Lebanon tei talnai khe nogo tongphaio Solomon ni khorok 80,000 borok hatai ni holongthai bokoknai khorok 70,000 borok amorok rwkanai tei khorok 3,300 borok no borokni samung naikini khlaina bagui chongjak।
Waga Solomon lagi mabai borok holong kotor kahamrok nokthar lunani bagui naikha Solomon tei Hiramni borok tei Gebalisarok holongrok tiyar khlaikha tei buphangrok bo nokthar tangna bagui tiyar khlaikha. Kotor bujimu kwthang.